Usun, et põhjus, miksi Jumal meid inimesi siia maa peale lõi, on selleks, et jagada meiega oma armastust. Meil on võimalus seda armastust igapäevaselt kogeda ning meie suurim eesmärk on seda armastust ka teistel jagada, et ka nemad võiksid tundma õppida, kes on Jumal. Aga mis siis, kui meie elus on rasked hetked, kui meie elus on probleemid, kui me ei tunne ennast väärtuslikena, kui me teeme vigu, kui meil tundub, et Jumal ei kuule meie palveid või kui meile tundub, et Jumal isegi armasta meid. Siis sellistel hetkedel on eriti oluline, et me loeksime piiblit ning õpiksime tundma Jumala sõna, sest piibel on kirja pandud mitme tuhande aasta jooksul ning mahutab endasse väga palju ebatäiuslikke inimesi. Nende piiblitegelaste lood kajastavad nende eksimusi ning nende rasked hetki, aga samaaegselt alati Jumala suurt armastust ning tema imelisi lahendusi, mis on alati suuremad kui need olukorrad, kuhu inimlikult sattuda võime. Need lood on täis jumalikku tarkust, juhatust ning julgustust. Piibli lugemine tuletab meile meelde, et erinevalt nii paljudest teistest asjadest, nagu näiteks olukorrad, inimesed, valitsused ja palju muudki, siis Jumal on see sama eile, täna ja igavesti.